je te ramène. Viens. Non, je te ramène. Moi, j'ai rien vu, c'est moi qui conduis. Jamy, j'ai l'impression que mon pote, là, il se rend pas bien compte du danger. C'est qui, Jamy? Normal. Dans le cerveau, les informations circulent de neurone en neurone sous forme de signaux électriques ou de substances chimiques qu'on appelle des neuromédiateurs. Eh bien, la présence d'alcool dans le cerveau va perturber ce fonctionnement. Les informations, vous le voyez, circulent beaucoup moins vite. Ce phénomène se produit en particulier dans l'hypothalamus, ce qui va provoquer une baisse de la vigilance, ou encore dans le cervelet qui coordonne les mouvements. Résultat, les temps de réaction sont augmentés et les gestes moins précis. Mais ce n'est pas tout. L'alcool perturbe également la zone frontale qui est le siège du jugement. Voilà pourquoi, lorsque l'on a trop bu, on apprécie moins bien les distances et les risques encourus. Ouah. Jamy, je suis en train de tester des lunettes qui simulent les effets de l'alcool sur la vision. C'est drôlement impressionnant, j'arrive même pas à faire le parcours en trottinette, alors t'imagines en voiture? Je préfère pas. Quand on est sous l'emprise de l'alcool, les informations circulent au ralenti dans le cerveau, ce qui a des conséquences sur la vision. Tenez, les muscles qui contrôlent la fermeture et l'ouverture de la pupille, ici, en fonction de la luminosité, fonctionnent au ralenti. Résultat, on est plus facilement ébloui la nuit par des phares de voiture, par exemple. Ce n'est pas tout. Les muscles oculomoteurs qui contrôlent le mouvement des yeux dans leur orbite, ainsi que les cellules qui tapissent le fond de l'œil, fonctionnent aussi au ralenti. Résultat, la capacité de vision latérale est altérée. Un conducteur sous l'emprise de l'alcool ne voit donc pas le motard qui pourtant arrive de la droite.